Khulumkha jotono, ang Devika Debbarma, norokni Miss North East Tripura 2023. Ang ani Tripura no Miss North East o represent khai phaikha and subtitle mankha, which is Miss Photogenic. Kwbangma borok tongo, kwbangma chini youths rok tongo, o jaga chini Tripura o borok ni kwbangma talents tongo, but borok kaham platform maya. So, for that, I think borok a potential tongna nango je ang o jaga thangnai, puila ni simi no omo prepare wngna nango. So, aboni bagwi you have to be enough confident, confident wngna nango nwng, nwng bahai khe preparation nanai, omorok joto matter khaio ta. So, kwbangma borok tongo thangwi muchung, thangna muchung phano thangwi maya, positive and negative. Positive and negative nai naikha hwnkhe joto negativity sara to society choliya no, but chwng bahai khe a negativity no norwi tongwi man, amo se chwng ma nainai. Positivity wngkha hwnkhe to jotono positive bo tongo, negative bo tongo. Positivity no naikha hwnkhe, chwng jeswk negativity ni se hakchal khe tongwi mano, aswkno chwng positivity ni ang thangwi mannai. So, kwbangma jaga women rok discriminate tak phano khaijagwi tongo, kaham khe support manya family ni, even society o bo support maya nungo borok, kunu kisu mungsa swk khaikha hwnkhe always ma uansugo, ano society tamo hinno, amo tamo hinno. So ang bwrwi rokno sana muchungo je bui sanai kwbangma tongnai no, nwng nijini bagwi nwng tamo nang, amo se matter khaio. Nwng jephuru sak sakno hamjaknai, sak sakno positive way o nainai, aphuru se nwng teibo bwskango thangwi mannai and nwng negativity ni se hakchal khe tongwi mannai. Tabuk sana thangkhai to, chini Tripura o beauty pageant aswk sana thangwi kwswk kwrwi kho. I think Da Mithun ni first tabuk no bo chengkha Mister and Miss Tripura bini MTN production twi. So agi wngkha hwnkhe tamo, chwng audition ma rwo, hwnkhe nijini expenses twi ma thango, onek jaga struggle ma khai tongo. Hwnkhe I believe, jeswk kwbangma hai organization create wngnai for beauty pageant, aswkno mane chwng Tripura ni youths rok tei bwskango thangwi mannai. So I believe, chwng jodi tei kisa support mang hwnkhe kwbangma talents tongo Tripura ni youth o tak phano, omo just borok kaham platform maya wngwi tongo, bojak mane biyang twi thangnai, saboni through thangnai. So jodi tei kisa kaham platform tei kisa support mang hwnkhe chwng, I believe, chini Tripura ni youths rok bo teibo agogwi thangnai. Chwng to already kwbangma chini oro winner tongo, Da Mithun Rubaro Mister India, bai Mamita Miss India Tripura 2018, even bai Rinki Chakma tongo, she was the first runner up of Sunsilk Mega Miss North East ni, I guess. So, amtwi kheno teibo support mang hwnkhe teibo agogwi mannai ta borok. Chini culture no sini rwnani. Omo wngkha, like, most important thing, nwng jephuru phataro thango, nwng nini culture no bai khe show khainai. So, tabuk ang ani journey nino sao no, jephuru ang ah jaga Miss North East o sogwi kha, hwnkhe borok kwbangma question swngkha chini Tripura ni bagwi, like, norokni aro mohai, mane nokni culture ni bagwi sagadi rok hinwi nai. Hwnkhe jephuru ang o traditional round phuru ang o chini ornaments rok kanbai kha, chini chondrohar rok, rang bwtang, rignai rok, borok omoni bagwi swngkha, like, norok omo bahai khe swnam rok, oboni mane kunu history rok da tong khe ang history bongno sai khna rwkha je, I think kwbangma borok no sai maya na, ang bo recently no sai mano, chini je o rignai ni bwthai tongmani, omo agi plain tongmani, hwnkhe I heard je, mane ang je tei khwnamani, o rignai bwthai ni bo kaisa story tongo je chini je Maharani tongmani bo agi, means, kisa fashionable manwi no chajago. So, agi ni din ni, I think buphang bwlai no borok paste khainai, rignai ni color swnamnani chengkha hinwi khwnao. Aptwi kheno chini rignai bwthai phaikha aste aste. That's why omo buphang bwlai ni different different buphang bwlai ni color. So, ang bongno omo sai khna rwkha, hwnkhe chini je chondrohar tongmani omo to basically agi chini royal families rok se kano. Amtwi hai kheno bongno sai khna rwkha. Borok, mane, omo khwnai borok teibo rosajak kha je chini jotoni no culture ni kaisa kaisa story tongo. So, depend khaio nwng bahai khe phataro thangwi nai nini culture ni bagwi kok sanai, nini culture no bahai khe show khainai tirok ta. Sikkim thangmani journey, Sikhe thangmani omo, it was for actually 8 days. Miss Northeast ni journey ba. So first day o ang somaiya, ani flight delay ni ang Bangkok o ma tongkha. Then second day o somaimani, first day o chini grooming session wngkha. After that, second day o ang chini Sikkim ni press conference wngo. Press conference ba plus chwng MG Marg o walk khaikha, chwng MG Marg o beraikha. Then third day hwnkhe chwngno IBM ni kaisa jaga o thango, Sikkim flood wngmani jotono saimanna. So, ah jaga o je flood wngwi nai kwbangma school rok destroy wngkha, buini nok rok thangwi tei hwnkhe chwngno ah jaga twlangkha. Tei chwng aro thangwi nai, ah jaga no clean khainani bono help khaikha. Then next day, the fourth day, ang chini grooming session wngkha and abino ang chini cake making day hinwi kaisa tongo, bongni bagwi chini photoshoot rok wngkha, chwng pre-Christmas celebrate khainani cake making day khaio, chwng ah jaga cake rok swnamkha. Then second day, second day, sorry, yeah, sixth day wngkha chini talent night tongo, jera chwng chini kwbangma talent rok phunukgo, baksa dance khaikha, baksa singing, poetry reading, yoga, rok khaikha. Then after that, next day hwnkhe chwng whole day practice ma khaikha. And after that, chini final rok sokphaikha. Hinkhe nwng o fashion rokno twiwi nwng tei bwswk hachal twnangnani muchuk nini life o? Tabukni bagwi ang uansukjak, even this Miss Northeast omo bo suddenly se, all of a sudden se ang decide khaio je ang o jaga thang sinai hinwi. So tabukni bagwi to ang kunu uansuknai tong, but if I get a chance, then ang Tripura no teibo kaham platform o bahai khe represent khai mano nai. Tabuk mwtai khe kwbangma chini Tripura ni bo thangmanwi tongo. Hinkhe tei international level o khe chini Tripura ni, mane chini Tiprasa ni bisingo de soknai rok de tongkha. Already chini Tripura ni masa sokjak Mithun Mithun. So I believe future o, if chwng amtwi support manwi tongkha, hwnkhe sogwi nai, teibo chwng chini Tripura no phataro bwskang represent khai mano, chini high rich culture no chwng represent khai mano. Kwbangma borok ano swngkha je nini o Miss Northeast o thangnai, bwtwi thangnai, bwtwi apply khainai. But actually, if nwng Miss Northeast o thangna hwnkha hwnkhe, borok no state winner no se naharo. Just like Miss Manipur, Miss Nagaland, Miss Mizoram. So, nwng o jaga kunu audition rwna nangya, kunu registration khaina nangya. Omo jani ja organization tamo. So, Tripura ni to aswk jora tei chini Miss Tripura kwrwi kho. So, Tripura ni khe je model no ma thango, but tabuk to da Mithun ni production phaikha. Ah jaga norok thangwi audition rwkha hwnkhe state winner wngkha Miss Tripura wngkha hwnkhe nwng Miss Northeast o thangwi mannai. Omo borok basically every state ni kainwi kainwi borok no kaisa khe winner tei kaisa khe first runner up no thango. So Miss Northeast o je thangwi thangna muchungnai rok, borok norok swkang Miss state winner wngdi, then ah jaga songwi mannai. Hwnkhe paithakni ani swngmung, chini Tripura ni kwbangma artist rok tongo, baksa short film khailai, baksa ba music video rok khailai, nwng khe bomno choose khai muchuk, music video na short film da feature film rok? Ang to acting maya aswk sang khainai no. Choose khaimaya, but yeah, opportunities phaikhe, I'll try. Bomo thang muchungnai music video de na? Film rok to bai ah jaga acting kwbangma khaio khe I'll choose music video because ah jaga to direct khainai, choreograph khainai, you just have to follow. So I'll choose music video.